So mzali wami since kuzawuvotwa ngokubunqonela into yoba ngabana kutshintshwe ntoni apha ekuhlaleni. Ayiyeki ivote. Ngoba Minyaka okondaba labantwana nomsebenzi wamaphepha. Sifuna ivote. benza iba njengabanye abantu aba bayayo. Hayi ndiyayivuma loo nto le. Ndiyayivuma loo nto. Benza iba imali benayo. Ewe njengabanye abantu aba banayo. Yabona. Hola bafethu your boy ndiyara makasufela bankamkhulukhulu inkabazi bimi inkalebele saqhaga mistake it sorry plug as you already know the vibes siphinde sabuya le ntwana yabo la coach Julia with another episode episode yethu yokuqala lengo 2024 we started a bit late but yeah man we are back on track ngoku silapha eMnyathaza Street yeah man let's get them ezike basilapha eMnyathaza Street sibona iGotmans aba Gotmans negrand Gotmans kasikubabe nje 2 questions ngoba ayiphuma 2 questions mkhulu izamkhulu wami nawo masibuze nawo mkhulu wami nje umbuzo u1 khona nami engaba ubani igama lakho khona Liz. Okay ngabe ukhetha imali okanye uthando bhuti Ngikhetha imali. Why ukhetha imali Because I wasn't disappointed imali. So uthando le disappointed lona Disappointed ntombazana. Okay one last question since kuzawuvotwa ngokuba ulakutshintshe ntoni apha ekuhlaleni Yabona into endibawelayo ingazi ke uRamaphosa lona anyuse le mali so that benokwazi utshintsha yonke into ne at least is like izawutshintshwa ninzi bangabe uzawunyusa la mali mhlawumbi enze mhlawumbi noba ibe yi-700 la 350 oh la 350 guys ukuthiwa uRamaphosa makanyusa ibe yi-700 abantu bazokwazi at least Akukho kakhulu ke bhuti wami sho ingenzeka ichange nje okay hello sizami kunjani Hi bhuti niyaphila njani wena? Siyaphila nathi ngibani igama likasisi Andisiwe. Okay andisicela ungabambi izawuceba ikamera bengicela ukubuza umbuzo wena ngabe ukhetha imali okanye uthando na Ndikhetha imali why ukhetha imali because ndiyayithanda. hayi bo uthanda uthandi lo But kaloku I prefer imali more than uthando. why Because uthando khona lozandenzela yona at least imali ndiyakwazi uthenga into endiyifunayo. Uthando khona londenzela yona. hey okay ngicela ukubuza umbuzo oyi1 ne if ever unonikwa i5000 ogqiba kuthiwa yi-triple within a short period of 2 months ngeziphi business onoziqala okanye investments Okay okokuqala ndingazivulela ilento i-fast food ndi-investe and then okwesibini ndiye kwibhanki endiyisebenzisayo ndithathe a certain amount yemali then for sure mos ndizonegotiate nabo ndichazele bana what to do okanye ngeyiphi imali intoni endingayi-invest then ndinga-investa nasebhankini. okay but ebhanka yona mntazimba masiyikhuphe because ayinawuziyenze because it's a short period of 3 months investment ebhanka kuzikhule rhowu funeka at least ibe ngonyaka kuzibe sisigaxa so kasinike enye otherwise le fast food siyayivumela yona Okanye ndiyithathe i-5,000 yam ndakha amabobosi noba ama-4 ndirentise ngawo. okay niyamvusisi ba uthini otherwise lo sizindandifunda naye nanobuya nazo andisiwe emoshani so mntase okay hello bhuti kunjani kunjani bhuti siyaphila nathi bhuti bengicela ukubuza umbuzo oyi1 ngabe ukhetha imali okanye uthando ayikhetha imali khetha imali why khetha imali do you choose money or love man why you choose money because you ndifuna yasebenza apha ilife yabo so yeah sure xhoko lami kuhle Kuhle bothi man. okay ngubani igama lakho tata Buzile phungula umpeni njama zesimsuzu sanzaza. yo okay xhoko lami ngicela ubuza ukhetha imali okanye uthando Ndikhetha imali more than uthando. why ukhetha imali Ngoba ntoni ka imali leza nothando. oh imali iza nothando so xa ingekho imali uthando aluzi alukho Xa wanamali kwamnda awungomntu. awungomntu xa ungenamali Yes.
Kuthi umfene. uthi jamba Ujambazi. uthulisa ubuziboy asonge ubuziboy mamathi ndithi mamcecisa mna bomlanja Okay. salamna Okay. akho Okay, since kuzawuvotwa ukufuna uRamaphosa enze ntoni uba ula change ntoni? uRambo sele inenza ntoni unobutsotsi Njani ku? ukwenza ngabe umbani cima kokho Also, sicimela umbani. so the best is makachintsho man So asovotela yena. kube kompene balundima Ungena uJambazi. njamba ulisa mna ndenza the change So xa kunongena wena izinto onosenzela zona esibhedlela lapha South Africa. izicela man kwakho nezinto Ngeyiphi yokuqala? kho nezinto into engekhoyo esinqabeleyo Into engekho esinqabileyo noyenza. inqabule abantoni ithatha kulungiswa amosi maninzi ethenza kuni kudasakhelwa ndasayina mna kusephethe uJacob Zuma lapha sindo namhlanje angafani Okuthiwa uyakhelwa usezendlovina namhlanje. sendobona How many years? how many is more than moment as far as I'm concerned now I'm 6 years that I'm side true Jacob Zuma bakimali basechuba so wena tata uyabagxeka abatata abaphetheyo ngecorruption xa ucinga wena okanye ujongile ngowuphi mhlambi umama if apha eMzantsi Afrika kunothi wasiphathwa libhinqa angathi ungarayithi umama goyaba akazalwa uthi bawakaba akakazalwa baboni bonke bangcolile ba ngabantu bakazuma nisivele ke babukeli ukuthiwa bangcolile ngabantu bakazuma Bamdaka. bonke clean but izingcolo bangcolile bathe manje parliament bantwana amenemen okay ke bawabisabulele kakhulu ungalibali utyi treatment amathambo ne high blood neswekile uyabo wena Khawubulisa abukele emakhaya. ashemo lo man othanda amamele kakabajonge othanda abukele othanda ngabukeli sompela mna naseva namathava nama bones anajiwa ndijiwa mna lethi galojeni atukwanto and ana AIDS mna ba onezi makache treatment naba omnyanda apha kakhulu bawo guys nisivele kuba uJalbaza kuba ulisa uthi omama bakazalwa siyabulela bawulisa siyabulela makazi let's bounce Hello Sizonke kunjani? Ndiyaphila bhuti njani wena? Siyaphila nathi sombe ngicela ukubuza umbuzo manje ngabe ukhetha imali okanye uthando? Hayi kaloku iobvious bhuti ndikhetha imali mna. Wow, ukhetha imali siswapha. Hayi sesho bhuti there's umzekelo man ndikwenzela umzekelo ocacayo. Sure. Xa upheka ubone xa upheka inyama So, and then ulibale ityiwa. okay. Ibanjalo ke ngokusana uthando lungenamali. Manje hayi Ayinancasa. ayinancasa. Ayisetsho bivala ntshontsho ngoku ndifumele ntoni egameni lothando. Khetha imali. Abakupresentanga. Nix fuck off. Hey. So kuthiwa guys uthando lungenamali lufana nonyama engenatyiwa. Kutsho lo sisi. Hey. Okay, inkosi sibambe kakhe. Alright akhonto alright. So right nathi mambani igama kamama. Noxolo. Okay, mama noxolo bengicela ukubuza sisinoxolo ngabe ukhetha imali okanye uthando na? Uthando. Khetha uthando. Hlala umyeni wami kaloku. Okay, why ukhetha uthando? Ngoba ngihlala umyami uthando ndithatha nomyeni wami ndina 20 years. Uthathe. Ndina 56. Like Australia. Nabantwana abathathu kulaa tata. Asemasenzini. Ondathanda. mazi Amosithathu sakade. Hey, Melwane. liyatshisa uthando lamazizi mos. Ubani uyaxoka. Umyeni awusongela nebhayithi. So mzali wami since kuzawuvotwa ngokubunqonela into yoba ngabana kutshintshwe ntoni apha ekuhlaleni. Ayiyeki ivote. Ngoba Minyaka okondaba lapha nomsebenzi wamaphepha. Ufuna ivote. ya mama akafuni ivote. Kuthiwa ngamaxoka abantu bepolitics. Wena mntase ngingakunika ngihlala lapha esitratweni. Ndikubonisa i-ID ondavota
andikafumani msebenzi. Abaqeshi mama. Kuseka amabobosi. Oh mama wena seke wazama like uziqala ibhizinesi yakho uzi-uplifta wena. Hange ndayenza njani ibhizinesi ngenamali. Oh umama kapeyi. Andipeyi spokon. Ne-350 nix mama. I-3 ndisandayifumana. Uba ulumxelela ntoni uRamaphosa sinsile ndekhathini. uRamaphosa. Ulumxelela ntoni. Ndifuna spokon. Ndifuna ndidibanisa nombutho nantoni ndiyaziphilela. Ndizazithethile mna eba ndiyovota ndizazithethe zabantu ndiqesho xa izithethile. Ngosi kakhulu, as you guys heard that umama yihasla uphila ngokuvasa ifestire zabantu kuze akwazi uzenzela imali yakhe. Lapha esitratweni. Andinibhoxi. Inkosi bantwana bam. Okay. Jabulela mama. How are you, brother? I'm fine, and you? I'm fine too. What's your name, brother? Lucky. Okay, Lucky. Between money and love, what do you choose? Love. Why you choose love? But the money is nothing. But the love is to help to you. It's a long time, you see. But money is to get easy, you see. Money and love is not the same. There's a lot of difference, you see. If to love someone, but to love, it's long. It's money. It's to get it to the but to finish next time. You see, how to get that love? It's money. Money is to finish fast, and the love is not finished. Life is eternal and money. Okay, I hear you. Did you hear my brother here? What wise words? Can we? If you were to be given 5,000 and they say triple it within a short period of 3 months, which hustle would you do? I don't understand. What type of a business would you start? If you were to be given 5,000 and they say you have to triple that 5,000 within a short period of 3 months, what businesses would you start? At least name 3. Just you see, to me, just to make it's the right business to shop and to selling clothes and just to make sometimes phone. You see, it's that is better. Okay, thank you, brother. Thanks a lot. We appreciate you, love. Sure, man. Thank you. Ngicela ukubuza ngubani igama lakho tata? Sambes. Okay, ngicela ukubuza umbuzo oyi-1, ngabe ukhetha imali okanye uthando? Khetha imali Why ukhetha imali xhego? ngoba zininzi into onozofarisha ngemali. Akho into ezininzi onozi-offerisha ngothando lo. Okay, xhego lami. Disappointeke kuthando. Ngo lo muntu unditshithele sayithini la. Uyadisappoint. Okay, ngicela ukubuza one last question. Since kuzawuvotwa ngoku ubawula bezintoni ezinotshintshwa like apha engingqinapho ohlala khona. Low shedding umbane. Ngase umbane kume ngoku kuhambe. Yeah. So xa lo Ramaphosa izinto ozingqonela abazenza angazenziyo owayekuthembisa zona. Angazenziyo. Into angaseyenziyo inye le ndithethayo. Lelo low shedding kodwa xa uzavotwa qho low shedding. So ubhuti uthi i-low shedding umbane uRamaphosa uyawuthatha but xa kuzawuvotwa akawuthathi. So bubumenemeno. Okay, siya unonika i-5,000 uthiwa kha i-triple within a short period of 3 months. Ngeze i-businesses onoziqala okanye investments. Ndingathengisa amagwinya ne-chips. Yes. Okay. Amagwinya ne-chips kuthiwa. Okay, iyava ke mbukeli, if ever une-5,000 and uba uyi-triple uthi ubhuti thengisa amagwinya ne-chips. Inkosi kakhulu ubhuti wami. Inkosi kusekelele ishop uthi. Izaba nami right. Izabangama lakho. Bangama lakho. Basukoyiki izabangama lakho. Linda kuhle. Hlala phi Linda kuhle? Hlala Kilandli Blue. Okay, Linda kuhle ngibani president of South Africa? Libele. Okay, ba unonika ama-apple i4 apha ku sitye 6 ngasheka ngapi? Nika ama-apple i4. Sitye 6 ngasheka ngapi? Sitye 6.
akuzokushiyeka nix. So high five. Clever nami so. Okay, ngibani igama lakho bhuti wami? Ya igama lami le-ID but kuskopari ngoku. Khona uncaphephe lo walapha eMotherwell, comedian yaziwayo lapha eMotherwell. Phela lapha Eastern Cape, South Africa. Afrikaans, yeah. Okay. Bhuti wami ngicela ukubuza ukhetha imali okanye uthando? Ndikhetha imali enothando. No. Because imali ekwazi ngamthanda umuntu athanda imali. Ubona imali nayo but ayihlali. But uthando liyakhula liyahlala liphinde luhambe but ndikhetha uthando, but uthando uthanda imali. Yeah. So wena Khotman zam ke relationship oke wanazo ngeziphi red flags uqomba uyabona le mntana ndenzela yona ayiyo le anivani nayo le ke relationship wena okanye ke manci ngeziphi red flags ta Red flag yokuqala like abona intombazane selisavana ibeke enhloko red flag la uyabona nale xa ndiba nawo ucela airtime uyabona du hotspot uyabona ndisithanda sandeza ukubona ndingumuntu onjalo man uyabona ngaske xa ndikunye nawe like ndityebe ndibe nendlele uyabona ya Okay, ngicaphe. Okay, sisami ngicela ubuza ke Okay, bengicela ukubuza sisami ukhetha imali okanye uthando? Uthando baba imali nando. Okay, uthando. Ngifuna uthando chomi and ekuthandeni kwami ndizaba nayo imali because of ola thando. Okay. Basibuyele kuwe ngicaphe. Uba unonikwa i-5,000 kuthiwa i-triple within a short kuthiwa i-triple within a short period of 3 months. Ngeziphi side i-businesses onozenza okanye investments? Investment. Jesus. La umsebenzi ngathi inhloko etruck. Inhloko etruck. Nge-5,000. Amela lo. Ndicimba 500,000. 5,000. Uyabona ngavula icar wash. Uyabona gqoka ngithengele amathini ocibinca. Ayiwa. And emveni koko. Yeah man like denze ne-events ukubona ndizipromote mina. Uyabo ya. Nakanjani inkosi kakhulu ungaphephe mpotsha. Ya George, ikamera ubonisa abantu abathulu. Zabi ndikufeka ndikhuphe TV. Kosho. Yeah, sure salute. Barufuna umsalute. Mochasi rasta. Mochasi rastaza. So. Mengicela ukuza ngibani igama lakho sisi? Mandisa. Okay, uMandisa uhlala phi? Hlala lapha eNhlango ka. Okay, bengicela ukubuza ukhetha imali okanye uthando? Ndikhetha imali. Why ukhetha imali Mandisa? Because siphila ngayo. You won't survive without imali. okay kodwa uyagowa because of uthando Lungandgowisa uthando but ndiphinde ndibe right nxa ndinemali ndibe happiness ifumana imali. But ke ngoku uyakwazi uba ne-millions but ke ngoku ungabi nayo happiness due to awunathando wena. Okay, Mandisa, one more last question. Since kuzawuvotwa ngoku uzawuvotela ntoni wena? I-ANC. Why uzawuvotela i-ANC? Because umbutho wethu wakudala. So Uyasebenzela. Usebenzela njani kugcwele indlovu nje apha? Kugcwele indlovu nje because of ANC. Indlovu ndicinga uba ifike because of imali emethe abantu mabandlovu espacini not ANC. So ndithini ke ngoku xa ngena impendulo lo mbuzo umbuzayo. Okay sisiwambuza ukugqibela njengomama olinina ne ngophi umama ocinga uba ngarayithi uba i-president se-South Africa ngokubona kwakho kabamama noba ngowapha kuwesibango mani Uyolanda Mjadu. uyintoni yena nana She's a friend of mine. Angayi-president since Nanku nanku. Uyalanda yo. Hayi South Africa ingafa. Ingafa iSouth Africa yo. So khona grand. Sapa chuskwe. Ngisafe nami tanga ngibani igama lekhulumani? Umthimbana umthemba igama lipheleleyo umthimbana kodwa kabeni. Okay khoma bengicela ukubuza ukhetha imali okanye uthando? Uthando bra. Why ukhetha uthando khona? Because uthando ludaliwe imali iyaphela nanena. Mkhulu wami ndiyabulela. So mkhulu waba unonikwa i-5,000 ne? Ogqiba kuthiwa i-triple within a short period of 3 months. Intoni onoyenza? Uthimali bunonikwa i-5,000 kuthiwa i-triple within a short period of 3 months. Intoni onoyenza? Kwenze kuzokwazi uyigcwalisa la mali beyi-15,000.
i-business impossible I choose for uba mawukwazi uyenza loo nto leyo because imali yenziwa ngemali, so you have to check i-target market, check izinto ezininzi before ukwazi uraiza laa mali. So asoze ndikwazi ndenza i-triplisha in 3 months I choose until ndibe ne-proper plan ndiyazi. Le nto ndisitsho ukuba unoyinikwa ngokuthiwa yi-triple ngoku without a plan, what can you do? What can I do now? Ndingavula ile nto omarhosha ke yabo. Yena business khawulezayo kaloku fandile yabo. Izakholesa iselemali yabo into quick yabo. Manager yabo manager le ndayazi ba hayi uyayibona i-defense kwi-marketing yabo ya ke qaqile. So ngoba sisi kuzawuvotwa ngoku uzawuvotela uphi umbutho wena okanye awukho apho? Hey, andizoyivotela kodwa yona i-ANC yabo. Andizoyivotela kodwa nayo i-EFF because umali yami sisibhanqa up to date phaa naphaa yabo. Uthe phaa flip flop yabo. So i-MK izawuwisa i-ANC because eyona nto ndiyifunayo ndifuna i-ANC mayiwe yabo. So i-MK izawuwisa i-ANC. So ndingayivotele i-MK for national and then for local ke can jonga noba i-UDM okanye ngezinye izinto eziphaa phakathi. So ke ngephi iminqweno oba ule MK yenze xa uyivotela national? There's nothing esuka from ANC ezasenzela izinto qha but i-ANC corrupt too much kufuneka iwile qha nanzo into ebalulekileyo. Anything can bring i-ANC down. So that zonke eza criminals ziphethe pha kwemithetho zonke zakake eziya zihle down. Okay Rhulumani, nantsi intwana ehlelekazi inesigela but ayiphangeli then ibawula ukwenza imali uyicebisa uba mayenze nto? Mayifumane iskill so that if akafumaneka umsebenzi izokwazi uzenzela something ezawukwazi ibringe. Yabo eChina abantu bayazenzela izinto without government, so we need loo nto apha amajita abe neskill esisuka esandleni noba une-20 rand azokwazi uzisenya into engapha ya. Wasebhuti wami enkosi. Begrenta nakanjani? Good man, njani wena? Ndi alright nami Rhulumani, ngicela ukubuza ngabe ukhetha imali okanye uthando? Uthando. Why ukhetha uthando? Oh, because uthando I think into like esiphila nayo uthando ne ewe nemali nayo iyanideka but then uthando it's something nengathi genuine like uthando than imali because you can have money but ube ngonwabanga and yena balekile mos ukonwaba which is that's why I can get uthando. Okay but wami ndibona personality yakho ne engakofeni lento ndizokubuza. You gay right? Utopo bottom. What the fuck? I'm first. Yeah, I'm first. So zeziphi types zakho? Types zakho ngabantu abanjani? Kechonga na phawu kamna lo msi type yakho ngiyaba ngabantu abanjani? I think I would like this one. Hey, like XC. Yeah. Apho. Ufuna ukuthi na? No. Okay, so so no nami uthusazelaphi? TikTok. Grand Rhulumani. Justin. Ndi safe nami Rhulumani, ngibani igama likaphothi? Abongile. Okay, buda bengicela ukubuza umbuzo wena, ngabe ukhetha uthando okanye imali? Ndikhetha uthando. Why ukhetha uthando bhuti wami? Because uthando lo ngolozani last lona, yebo imali ayisozeni last yona. Okay, bunonikwe 5,000 bhuti wami ukuthiwa yi-triple within a short period of 3 months ngeze business onozenza okanye investments. Kuthenga indlu qala ne. Unikwe 5,000 indlu ukwazi uyithenga 5,000. Okay nikwe 5,000 ne. Dinga satisfy ekhaya lami. Bhuti wami kuthiwa unikwe 5,000 kuthiwa yi-triple within a short period of 3 months. Xa uyi-triple kufuneka iyi-15,000. Uyinikwa ngoJanuary kuthiwa ngoMarch kufuneka ibe yi-15,000. Ngeyiphi business onoyenza to raise la 15,000 ngala 5,000? Okay mamela ke into enza ntoni? Ngazama ibusiness encinci mfethu. Ngeyiphi leyo? Sweta mfethu like like i-recycling lawe like ngithengisa ama-empty like recycling esibala like ndizawundenza le mali lawe ubona lawe like i-recycling lawe mhlawumbe like ndithenga ama-empty kuze like ngizokwazi uba nemali. Uyabona lawe wona tho so. Okay bhuti wami, since kuzawuvotwa uzawuvotela yiphi umbutho wena? Kanye awukho kuyo yonke loo nto leyo. It's complicated zala. Okay Rhulumani. If bunoba i-president for one day bungayenzela ntoni community okanye country yakho wena? Masithi namhlanje just only for today uyi-president, what would you do for your country? Azinto ndoyenza mna.
ngathi uthetha ispeech Rodman be professional. Mamela into enoyenza mna ndingaqala mna ngeneeds zabantu lawe. Let's say like i-job creation ukwakha izindlu for abantu like let's say mhlawumbe like kuyizindlu like zonakele like nethanayo like for the good of my community. So wena Rodman so uyitya imali njengozuma noRamaphosa xa uyila president for ulasuku ayikho noyifaka nje pokotweni nje isigaxa. Oh crap. 6 meter Oh nje crap. la khoshi because akho president ngayityanga imali tayam nawe uzawube ungenzanga ntweni. I know that the party like but man ngathi like mhlawumbe like ayinoba khona mhlawumbe like imali like ezakwazi ibenefit yona party like zabe like for needs zabantu qala lafuna nenze ineeds zabantu Like onoyiba wena Rodman masithethe out loud mhlawumbe imali nonoyiba yi-20 meter le mali le budget yakho i-costa phako 10 xa uyijongile yokwenzela bonke abantu leni bayifunayo so wena unento phako 10 nyana ekulahleleyo uzimenzi u10 million so nomdivide 10 million mhlawumbe noloyithatha mhlawumbe ku10 million mamela into niyenze mina like u2 meter like for enough for him for forever for like u2 meter enough for him angakulast ubomi bakho bonke wala uphosino ndizakwenza na investment mina. Okay. Dango Rodman nakashana. Osegamiza igodla noma sekunjalo ngiyayizwa cishe ngabhuki intambo ngenxa yalento zami sokuthukela umdanso libhema izolo hayi ibumnandi lento ingenza ngifuna ukudlala iziwe so ndara yeah man future singer yethu yalapha emazawele ayiculi phambili futhi Sabuzethi bakana nikamla kaphuthi onziwa ngulibabalo lo. Okay libabalo ngabe ukhetha imali okanye uthanda Hayi imali endikhethayo ajama lo. Why ukhetha imali bhuti wami ajama kaloku imali kaloku into endiphilisayo ajama yabo. Yeah man that's why ngikhetha imali mina yabona uthando ayondiphilisayo leyo ajama yabo. Into ethi ba uthi ufuna uthando emntwini into ezawuthi ihluphe leyo because uthando ubuzathi ufuna uthando emntwini uthi ke ngoku ufuna uthando emntwini and then ke ngoku udibane nalo mntu akunika uthando lakhe lena yabo emveni kwaloo nto leyo many days yo man liphele lonke lothando lo uyena ke ngoku nango ke ngoku umbona ephuma emveni kwezo zinto ezo ubuhle naye sithi ukunika uthando yabona ndiyakuva Rodman ndiyakuva okay Rodman yami since kuzawuvotwa kuzavotela uphi umbutho okanye awukho mna awukho omnye umbutho endimvotelayo mna ndivotela i-ANC mna ndi-ANC mna uqobo lwam oko kwathiwa kuvotelwa i-ANC awukho omnye umbutho endivotela okay ngaphandle ke-ANC. Okay ke bhuti wami why usavotela i-ANC kodwa yabona utshintsho ikhona into engazenziyo for thina azikho ezinye izinto endizibonayo ndiyabona kodwa kuthiwa i-ANC hayi azinikezi umsebenzi ebantwini azinikezi imali ebantwini azinikezi imihlaba ebantwini kodwa mna ndiyayivotela i-ANC because sihlala kulo mbuso sihlala apha nje kungenxa kwe-ANC silapha kwezindlu sikuzo kungenxa ye-ANC yabona ayikho enye into endiyivotelayo ayikho enye into indaba endithi mandibhekiswe kwenye imibutho kwenye okay ke bhuti hayi ke ndiyamva babukela abakhaya ubhuti uthi uvotele i-ANC no matter what naka you will die Congolese i-ANC silapha kwezindlu nje sikuzo ngoku sihamba kwezinyawo sikuzo enkosi enkosi ke bhuti wami. Okay
Manam, if for one day wena bekuthiwa uyi-president le country intoni bungayenzela abantu and wena bungazibela mani i-president must siyayazi ziyaba imali so wena bungazibela mani wena mna into benzayenza ewe ndiyayazi i-president ziyayiba imali wena buzancinza mani Grootman no into benzayenza mna benzayithatha imali ne kodwa into benzayenza kuba maniphilise abantu bakuthi vuma taba buzayiba benzayiba njengabanye abantu aba bayayo hayi ndiyayivuma loo nto le benzayiba imali benayo ewe njengabanye abantu aba banayo yabona so napha ke-ANC yabiwa napha ANC bayayiba bayayithatha even bona okay kusekhululekani Okay, ngibani igama lakho Grootman? Kami nomshula mina uthola mfethu. Uhlala laphi Grootman? La kangaka emthondolo mina uthola mfethu. Yana. Ngicela ukubuza ngabe ukhetha imali okanye uthando? Ekuseni mina ngikhetha imali because uthando imali yabhanqa. Yathola kaza le crown ayibhanqa. Bacela 5 rand bijiki be2 rand. Yabo uthando ngelathela ujiki ewe ujiki bengwayi. Yabona kanjani nazoke. So Grootman so bunonika 5000 ogqiba kuthiwa kha tripulishe within a short period of 3 months ibe yi15000 la 5000 ngephi business onoyenza kanye investment ekuseni ibusiness yami oyenza mi 1 phela thola phela ngathenga ndingafuna okay noma ikari yabadonge thola kanjani phela okay nikhwaza iscrap yabo thola OSS like all the fridges i-fridges indala amagxoko intoni ndithenge ndimnike then ke ndiyamile kwa reclam then Texas ijikiba thola Ngosi bhuti wami you jonga yayiva le Grootman is very wise because you take izinto ezidala ebantwini uyozithengisa esiclub uyoget wena Grootman if bunophi usuku olunye ube president ye-country Grootman yintoni bunoyenzela abantu and imani wena bunozibela yona daye ingxaki mina ndibawula uba yi-president for one day like mhlawumbe ndibe yi-president yeah for one day imali nozibela yona Oh crap. u-1 ngabe ihafu yelizwe ndiyabona uba sekucorrupt already sekunjalo thola kanjani nazoke saba sayinceda lapho ala kanjani sisibe sicela ubuza nje umbuzo omnye bhuti wami just one question unjani ubhuti nosisi nawo jinja tu hayi Grootman asikojinja sisanguzoxabanisa tayami nathi siyabila sister bengicela ubuza just umbuzo oyi-1 sister ingaba nikhetha ntoni uthando nemali Ngithanda imali mina ngikhetha imali so awunaxesha lothando wena mfowethu ungenamali kufuneka libe nemali kaloku uthando laba nemali utsho sister wami ewe so awubelieve ethandweni wena without imali hayi lihamba nemali uthando imazi ngoku endlini awunamali namali uyayiqonda njengoku izawuthini njengoku le nto sana so awunodyola like nam sister mnam ndupay 350 xa kuphela umbane awunayo ne-20 rand basiyothenga umbane akanayo nemali e-AA sister akunayo nemali e-AA Joe namagila nix xa ndingenayo mna sakho themba bakaloku wena ungulo kaloku ndingulowe 350 nje sister that is why andifuni malombe nemali uthando okay sister sister yam if wena bunoba yi-president maybe just for one day apha eSouth Africa yintoni bunoyenza ukwenza ibe better country and bungazibela mani sister because yayazi corruption mosemzansi corruption hayi we just stating effects guys kuningi and I think nani niyabona intsokolo inintsi chomi nezikolo like umzekelo i-conditions ezikolo zethu azikho right and okwesibini bekusuppose abantwana ugovernment uyabatransporta ngokwakhe bekho i-transport ezitransporta abantwana nolento yojikeleza nendoni yabo kuningi jo kuninzi nezindlu zinto eziright not ezi zikrekhayo zikhiwe ngokuzikrekhe izinto ezi-condition eziright yaqonda ngoku umuntu abe-happy man imisebenzi chomi create imisebenzi job opportunities business opportunities hayi le nto kuthiwe into bangabana i-youth 18 to 35 what the fuck is that sister so sister yam thina ngoku over 40 asiqualify ezintweni ezininzi thina especially kwimisebenzi yebo zikhona ii-internships eziphumayo
asiqualify thina kuthiwa 18 to 35 kodwa ivoti zethu bayazifuna. You good usathetha ngendaba evote sister ngophi umbutho oqomba ungawuvotela mhlawumbe ungaza notshintsho kanye ungaziqala wakho umbutho. Yuha Joe mna I like ithemali ngoku naliluza kudala in terms of course but because zenza into enye bafika bathembise xa bepha co change dololu imali ha So nawe bunozibela babunoba ipresident. kancinci not kakhulu kancinci ndingayiba nami ndingayiba but not isicaco sento bangabana sana le motherwell yonke izaba sizindlu zami le motherwell yonke not isicaco yiba nami Ikosakhulu sister nivile guys sister nayo ithi ngazibela. Bengicela ubuza just one question Grootman zami. Grootman nami bengicela ubuza ungibaye wena igama ta. Usibaba igama. So tasiba wena Grootman nami? Aphelele. Grootman nami between imali nothando when you choose aphi no between the two. Grootman nami uxolo ndichuza imali mna. Imali ta why imali? Yabona macheri kaka zabantu sixoxe. Utsho ta so taseke bakhethisha uthetha from experience. Grootman ndakuxelela. Thanda imali mna. Grootman so I believe ethandweni wena. Oh so Grootman nami wena if bungayi president Grootman for one day mhlambi yapha ekhantrini into bunoyenzela icommunity yakho wena ubona either to government uyalekisha kuyo and wena bungazibela mani tapa mosi president uyayazi so lokho zifaka isandla embizeni wena bunga bambe ipisi engakanani Yo kathatha enkulu. Uthi ungabuya nethanga tawo kanye isifuba. Yeah. Yabona nami so ke ngokuyindoni into obunoyenza ukuphuhlisa icommunity yakho tawo. Yo kodwa abandenzela into kodwa le community ngayenzela mina kuqala dani ndibona ba manthini. So ungenzela wena. Ngenzela mina kuqala icommunity ngayibona yona yovote. Okay so awuzovota wena ngokuxa kuzovota. Never. Ungavota. Just ke. Gosta. Wena Grootman nami ugrenta? Hayi kombi correct Grootman nami. Cela ubuza mantawo choose ntoni wena between imali nothando? Imali tayam why imali ta? Kuba like ndayifumana like into elanto endifunayo ndayifumana because ku-relationship khona uzakhetha yona into egqibelele better imali because izandenzela yona into endifunayo ukuze ndonwabe ngasike kubeka imali lanto. So awubelieve uthando lungaza nayo imali kuwena? No believe. Okay. So wena uzithembela imali. Nikwe 5,000 futhi ne ogqiba kuthiwa yi-triple issue yenze 15,000 within a short period of 3 months. Into noyenza to triple that money. Ningazakhela umzi Nikwe 5,000 ayimakho umsi. mhlawumbe ke ngalanto yenza ithaveni at least nje unikwe 5,000. Kaloku ithaveni ifuna isindlu notywala nentoni nomculo yonke lawe. So ayiziphumi 5,000 ezowe. Yo ngaqala bakuwo mna like ndizithengele izinto imbahla So but I'm okay ngicela ubuza nje on one last question. Uzenzela how do you make money for living? But kuzibe nemali uyifumana njani imali bhuti wami? Kuphangela like spana phi? Namspane kamlungu konye lanto into company lanto mhlambe nawe funa boxer Shoprite. Okay, spy shoko. Shabdandi grand man naku grand. Anam di grand Grootman ndiyabona uyapheka apha lawe high sister ku grand. Grand. Anathi grand sicela babulise pha ekhamereni ubaxelele ngebusiness yakho Steri. Hayi nangi apha endlini into business. Oh wena ulibambela. Ndilibambela. Okay. Manam uyakubona urun ibusiness apha kha Steri nje etsephuthuphu ngale business yakho ta. Mna ta amabawuthi into bandincede usisi. Abe kanti uyabasa apha endlini yabona tata. So tata inyama ibe nokwazi uvuthwa so tata sisoba grand sonke apha elokishini bani buhlala yabona wena tata. Sure Grootman nami.
Asingabala peteni nathi mama. Sure. Ngiyakuphathela nje into ezintoba into bubase qha. So bhutam uba unoze unikwe i-5,000 uyabo ogqiba kuthiwe after 3 months ibuyise i-15,000 ngeyiphi business onoyiqala to raise la 15,000 ngala 5,000 Okwangoku nisabone lena. Ngabazi. Uyo ngoku. It's not that baningabasa ndingathenga inyama. Siqadi. Ndithengisa iqadidi. Inhle lento ndiyibonileyo kusisi loo nto ibangela uba manibe lapha. Inhle manani lento ndiyenzayo inkosi intazama. So Khronmanam, if bunoba president maybe just for one day, yintoni into obunoyenzela i-community yakho Khronman, and wena bungazibela imali engakanani nje ba uzuma noRamaphosa besibamo, so wena bungazibela engakanani Khronman? I'm not about ukwenza i-crime wena tayam ne. I'm about into ba benza ske mna ndinyuse imali endodla. Yabona tayam ndinyuse into ba nathi nje sihleli sihaslisha hlobo nihaslisha ngalo. Benza kwenza into ba at least ndinyuse nathi into ba wonke umuntu ohlele endlini yakhe emjondolo ibengathi imali ichixaxe yenyuka. Yona nto ndibawelayo mna leyo. Ubani ngaze ndibe president. Axela uRamaphosa ba yintoni abawela itshintsha anenzelena wena nina abantu bangomahlalela. Cleanly your community yethu ibe clean so that sizohlala endaweni clean sihlale singabantu abahle yabona tayam because they wishes zami into basibe ngabantu abagrand sonke yabona tayam and it's need this sport man so Cleanele ne like ucinga uba lento yenzeka yamapharamane sibi cables ethini izawuphela xa phinde wa clean because waye clean noma seqala samosha so xa no clean ucinga uba kuzomoshwa again. Yes ingenzeka loo nto but xa imali inyukile so that kuba behleli phansi abantu akunoze kubekho umuntu ufuna umosha yabona ne-community izabe clean akho muntu uzawufuna uhambe echolachola nje into ezimdaka yabona tayam so yonke into izabe isettled i-clear and clean. So Khronmanam uzovota ngoxa kuvotwa? Yes already ubhalisa ngoku. Okay Khronmanam uzovotela uphi umbutho xa uhambe ucinga uba ungane change? Already ANC so omnyama tata. Yes akho nto ufuna uyithetha for upresident wakho we-ANC uRamaphosa ungamxelela pha ekamereni? Ndicela nje into eyi-1 because intoni sazamana nesport esi-1 ngoku into yoba engaske ndibe ngu-Mr Muscle Man makanibhatalele uRamaphosa please ndifuna nje loo nto leyo phaa esport center ndiyojima free ngoku tata uRamaphosa ndiyacela please ndicela ujima free ngoku kuloo nyaka please ndiyacela nesport abantwana abancinci jonga ndiphethe unontombi wam apha oh nkosi yam ping pong ndifuna naye afumane sport ngoku esemncinci engaka tata. Yes thank you sir. Siyabulela bhuda yam dango ta. Abala peteni mamam ugrand bhuda otherwise ayikho correct Khronman man nguleko lo uncokola naye Khronman all the way from apha eNew One yabo Khronman mna ingaba ndithetha nabatayam anathi tayam mhlala apha e29. Okay anathi so anathi ngicela ubuzo mani umbuze imbalwana bhuda if awupeniki yabo ingaba ngubani ipresident yalapha eSouth Africa ta? uRamaphosa ta. Eyaseningizimu Afrika yona Khronman ibe ngubani? Ata into eyi-1 nje Okay Khronmanam wena ukhetha ntoni uthando nemali bhuda? Ta uthando nemali. Uthando nemali. Hayi imali ta. Why imali Khronman? Ta sokusenda uthando ta. Mali khomani. Okay Khronman why you sithi uthanda solo kusendawo like seke wajyola wayehetha isho okanye zathini bhuda? Ya into njalo ta zininzi zenzeka khomani. So wagowa tayam? Angigowi mna ta. Nguramo womjolo tayama ne. So Khronman if unoyiba president just for a week uyabo okanye one day Khronman khanixelele izindoni ongalungisa apha esibangweni ozibonayo bazikho right wena Khronman and ungaba malini Khronman ungancinza mani tayam? Oyazi ba uzaba grand unaphakade akho mntu ungancinziyo tayam? Ana mngancinza ano magazini amazangancinza uSteve Samuel mta nam ta sintsho ngancinza yabo. Siyayazi ibudget phaa ibhabha koba ma-100 meter so yalapha eSA so wena mhlawumbi ungancinza mani? Ta ndiyala ngancinza imali eteksi mna ta yabo. Iteksi eyi-1 ta nge-100 meter? Sho kavusa ifem ta yabo. Ya angenza loo nto mna ngathenga imoto ngikline nje ezinkukume bozikliphu zingaklinwayo yabo. Ya ta. Okay so Khronman if unonikwa i-5,000 ngoku kuthiwe istekarishe in 3 months Khronman yabo iphindaphindane la mali izale ngeyiphi ibhizinesi onoyenza quickly Khronman qoma ingayenza la mali?
Khomana engayazi kahle man. Ndiyazi nyani yam. Awuyazi khona nami. Awunaqala nekhawashi. Yota qho moto ta yabo. Ya khoma thenga moto ya ta. Thenga moto khomana. Dawo buda yam. Wena khonani. Buda asesilava tayam. Repa. Yo. Kaze jeta. Okay, Roman Sabusa, just few questions tayam. Yabona, as you can see guys, Zikari Ferrero Rocher sibomvu. Khonman ukren. Sure ukren kuweta. Hayi kombi correct khonman nami igama le khonman ngubani? Phila Sande. Oh, Buda Phila Sande. Buda Phila, cela ubuza man khonman nami. Yabo? If unonikwe 5 blocks wena khonman, ngeziphi ibhesa kheti maybe nozenza quickly ezinokwenzela imali. Ezilegit tayam. Hey, hayi. Ngazithengela equipment yami. Ngizivulele ikhawashi yami ta. So khona nami ngeyiphenye mhlawumbe yesibini. Okay khona between ithando no nemali wena ukhetha ntoni bhuda yami? Luthando. Why uthando khona nami? Kuba into ndiyenza ngoku ngiyithanda yini. So dango khona nami asiyabulela bhuda. Dango mngani wami. Wena ufuna uphendula mtshana? Awe khona nami ukren. Hayi ukren ta. Nami nikren khona mani igama lakho ngubani ta? Igama lami nguSiphumle ta. Buda Siphumle khona nami. Buda yami ngicela ubuza kuthando nemali wena ukhethe iphi ta? Yo, akhethe imali ta. Khethe imali ta, why imali ta? Hayi. Ndiyazi ta. Wena uyiratela chelete fela ta. Ya ta. Unyakela chelete. Ya. So khona nami baba ungayipresident nje bawuthanda imali ke ngokwena khona nami. Yindoni into obunoyenzela community and bungazibela incinzwe lengakanani le mali ta. Uyayazi mos bakwenzeka ntoni eSouth Africa so ayomfihlo le yabo. So wena bungazibela into engakanani mhlawumbe ta. Oh, ngazibela imali ta. Engakanani mhlawumbe kayibize nje. Hayi bo mabisa kanje buda biza imali 50 blocks. 50 blocks. Wenze ntoni ngalo? 100 meter. Nikwe 100 meter. 100 million ungazibela imali le100 million. Yo. 4 million. Zaba grand. So Roman, lo 4 million ngeyiphi business onoyenza Roman nami? Oh. Things amagwinya taya. Things amagwinya. Hayi ngozi mtshana mdango ncane. Mutuli papa lali mutula we. Mutuli papa lali mutula we. Itina li papa lali mutula we. Mutuli papa lali mutula. Uno mala. Enda kutanda mnando nyama. Enda kutanda uno mala. So uhlala phi mntazi? Ngihlala eNgqungqu. Imandi voice yakho. And imandi nje